Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porwadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Di alo debata doakan jukat roha, alai di leon doa sini rohana, tu akan serep maruha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok kami, ala dipabicar ho Tuhami, barita nauli, nama nondangi rohan ami. Ai alani i ubain hutada hami ho, dohot lomoni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami, marhite tondim. Jala pargugui mahami, mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami, mangoluiho, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahan na denggando anggo au, diseahon parmahan na dengganido hosana, humokop aka biru-biruna. Songonima patik ni debata, rap mahita mangidogogo, lau mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hubar tu patikmi. Amin.
Tatopoti madosata, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Ale amanami jala dibatanami na dibadua gijang, pargugu naso haturusan, pardenggan basa doho, jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Say marpamngati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa marado poko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalau sion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesaan di dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsaki ho au, marhite sian akka dosam, jala nunga di lojai ho au, marhite sian akka hajahatomu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangalausim, alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Namar mahani hita
KBG mahata ni debata turpuk ni ari mingguon. Imasian Markus bindu onom ayat 30 sahat ro di ayat 34. Mar soring-soring mahita menjahasa di ayat naparpudi rap mahita. Dungi marpungu ma akka aposteli tujolo ni Yesus. Di pabua matu ibana sasude nani ula jala nani ajarhon nasida. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Asa di datar darat Yesus di idama punguan naboloni gabe asi marohana mida nasida ai songon biru-biru nasida naso marparmahan gabe godang ma di podahon tu nasida ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala na upeupsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaotai, songona hina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopal langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natuat tu banua turu dung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamu ni bata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani di sima ibana paimak mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate
dohot di hangoluan nasora sudah. Amin.
San Guarni Tuhan Yesus Kristus, adorong sojengahahol pendolan pimping di Huriata di hari Minggu sadarion, atas Guarni Pasaladoh KBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjulumah pasat hami hata horas-horas tuhita salhubna, dohot wakadongan naor doke rak marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion, upasat kami matabi di bagasan Guarni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita salhubna. Urutusita begema odoran dipimping ni Huriata sadarion, tarsurat
Tona Sinode HKBP Distrik 18 Jabar TNDY Bandung 15-16 Juli 2024. Tamado tapasahat puji-pujian dohot hamolkeon mirohata tu Yesus Raja ni Huriai. Nama dongani jalan nama masu-masu akka Sinodistan HKBP Distrik 18 Jabar TNDY naumboi mardalan mamukasian arsining saat Selasa tanggal 15-16 Juli 2024 nami hasuhuthon HKBP Resort Bandung Barat Sinode Distrik nau tapatupa marhadomuan tu pangaradiota tu Sinode Godang HKBP 2024 di Seminarium Sipaholon. Ia na parsidohot tu Sinode periode HKBP Distrik 18 Jabar TNDY sia puluh sadahalak manang sia puluh 5% walu ima perangkat distrik sude ruas majelis pekerja sinode manang MPS sude majelis pekerja sinode distrik manang MPSD sude pendeta resort sude utusan sinode Godang Sian Ganup Resort sahalak Sian Situa Ganup Resort sahalak utusan ruas ni Huria Ganup Resort sahalak Sian Diakones sa distrik, sahalak utusan Sian Bibel Pro sa distrik, ketua dohot sekretaris persekutuan perempuan distrik, ketua dohot sekretaris persekutuan Naposobulung distrik, Sian distrik HKBP 18 Jabar TNDY. Hobar tu orientasi pelayanan HKBP tahun 2024 ima okumene inklusif Sinode distrik nani uluhon Preses dohot majelis persidangan di bagasan tema alai pa ibaru hamuma dirimuna di bagasan todini rohamuna Efesus 4 ayat 20 dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot persauran di tondi HKBP pai baruhon badan parange hasomalan dohot hatawon ni ruas pangula nang institusina laho patulushon ulaon pajawon ni debata. Di bagasan parsitutuon dohot hasadaun marhite padonganion ni hata ni debata dohot paduan aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton akka Sinodistan mangulahon ulaonna mamilit tolu halak calon preses tu Sinode Godang. 2 halak majelis pekerja sinode, sian sada halak unsur pendeta dan sada halak unsur situa. Badan audit majelis pekerja sinode distrik, onom halak sian pendeta, dohot 4 halak sian sintua HKBP distrik 18 Jabar TNDY periode 2024-2028. Dohot panitia sinode Godang sada halak sian pandita, dohot sada halak sian non pendeta peserta sinode Godang sian HKBP distrik 18 Jabar TNDY. Sinode periode HKBP distrik 18 Jabar TNDY di paujung marhite ibadah dohot majala ulaun nabadia mauliate maditu hatta alaboi dengan mardalan sinode HKBP distrik 18 Jabar TNDY. Songonima tonaon hupasahat hamid Tuhan Yesus Kristus mamasu-masu huriana dohot akka makkobasion di Ganup Huria HKBP distrik 18 Jabar TNDY Bandung 16 Juli 2024 tabe dohot tangyang preses HKBP distrik 18 Jabar TNDY pendeta Pahala Sitorus STH. Terlampir yang pertama calon preses terpilih. Yang pertama pendeta Hasian BM Simamora HKBP Resort Simahe. Yang kedua pendeta Sooloan Siregar STH HKBP Resort Bandung Timur. Yang ketiga pendeta Johnson H. Aritonang dari HKBP Resort Simahi Jalan Sisinga Mangaraja. Yang ketiga anggota MPS periode 2024-2028. Yang pertama unsur pendeta, pendeta Patuan Hotman Simatupang MTH HKBP Resort Semarang. Yang kedua unsur Sintua, Situa TM Napitupulu SH HKBP Resort Bandung Timur.
Yang ketiga, anggota MPSD periode 2024-2028. Pertama, Pendeta Ritar Nababan STH, MM, HKBP Resort Cikampek. Yang kedua, Pendeta Albenar Silain STH, HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata. Dan yang ketiga, Pendeta Alex Chandra Sitorus STH, HKBP Resort Bethesda Belenda. Dan yang keempat, Pendeta Bernard W. Panggabean MDiv, HKBP Resort Yogyakarta. Dan yang kelima, Pendeta Agus V. Sidauruk MTH, HKBP Resort Solo. Dan yang keenam, Pendeta John Ricardo Siregar STH, HKBP Resort Pekalongan. Dan yang ketujuh, Sintua Insinyur W. Manurung, HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Dan yang kedelapan, Sintua Togap Hutasoit, HKBP Resort Bandung Barat. Dan yang kesembilan, Sintua H. Simanjuntak, HKBP Resort Jawa Tengah. Dan yang kesepuluh, Sintua G. Lumban Tobing, HKBP Resort Cilacap. Yang keempat, Badan Audit periode 2024-2028. Yang pertama, Sintua M. Napitupulu, HKBP Resort Bandung Timur. Yang kedua, Sintua Insinyur Apul P. Semorangkir dari HKBP Resort Semarang. Dan yang ketiga, Ridwan Manurung MH, HKBP Resort Solo. Dan yang kelima, panitia pemilihan Sinode Godang. Yang pertama, Pendeta Alex Chandra Sitorus STH, HKBP Resort Bethesda Belenda. Dan yang kedua, Sintua Anggiat S. Manik dari HKBP Resort Solo. Demikian warta kita dalam minggu ini.
sotajaro hatani dibata. Mari bemamita siang buku ende nomor 210 sada ayat 2 dohotun. Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga rajay ate-ate dohot pikira mulabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Adorakso pinatolhas barita nauli di minggutta sadarion, unedora patad lahonoton pabon nami haroron nami tuhuriata dison. Kami pandita ribon pangaribuan inang di Jabu Boru Pajaitan mengulama kami di HKBP Resort Rawalumbu Distrik Sapulusia Bekasi. Rabdohot akka amanami na sarobong kami siyan sada week siya 22 week sada week manaroon jala rata-rata na mau marumur ono 10 tahun tugijang paling mapigaon na ditoro jadi tabodo pada nami lau hai mardalani baik kamu masih tunggu-tungguan doh kami mardalani alai rona sida daung iko borhat dohi taida ba borhat alani huriata di HKBP Rawalumbu torop ni ruas ni huriata di san 1.170 sia kepala keluarga jala tapatupama di si permingguan pitu hali tabah sekolah minggu gabe 10 hali mahita mar minggu tiap hari minggu di si alani sahak matabe horas sian HKBP Rawalumbu tuhita horas malihita saluhutna barita nauli sian panurirang Jeremia 20 ayat sada sahatu ayat na paonopon marjeama parmahan akka namangago dogot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna jahuba
Dibahini butikhatani Jahoba debatani Israel dopak parmahan akana marmahan bangsoku nunga di paserak hamu punguaku jala di ojar hamu jala dang di mata-mata hokamu nasida idama luluhonokuma tuhamu hina jahat ni pabahena muna ninna Jahoba jala pabungokuma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat haabolongan nasidai jala aduoku nasida mulak tupat japalan nasidai asa matorop mabue nasida jala patidangoku tu nasida parmahan akana marmahan nasida asa unang betahutan nasida manang tarsonggot jaladang mago nanggo sada ninna Jahoba idama narodo akka arisugot ninna Jahoba patidangoku ma disidapit sada tubur na tigor na baki raja jala na pistar jala hajong-jongon na mauhum lohot hatigoran ditanoi di aka arina dapotan tua majuda jala Israel marsonang-sonang di ingananna jala odo goarna dohono ni halak Jahoba parpit torata ima sahana hamuak kadongan ta mulai maju jamita tahun sian sada sukut cukun nalau sada renungan dihita songonoma sukut cukunna isedo debata di bagasan ngulum. Siapakah Allah dalam hidupmu? Boasa rikot suku cukuni hamu akadongan Allah panadayon pengenalan akan Allah akan mempengaruhi sikap, cara, gaya kehidupan. Jadi molonung ngata kasta tanda debata mapakor homai tu bagasan nguluta. Buah kami nak tikos lo lahu lokoli. Ada pengaruh, ada aura positif karena kita tahu ini Tuhan, siapa Tuhan dalam kehidupan kita. Dabai lokal John Calvin, manada debata, manada diri. Manada diri, manada debata. Mengenal Allah, mengenal diri kita sendiri, mengenal diri kita, mengenal Allah. Allah ita uji majo mamereng realita. Molotado ngata akui debatado parmahan nadengkan. Dia adalah gembala, dia adalah pemimpin. Atok taida majo realita kehidupan ta saonari. Parjolo adonggo di surat Yuval Harari dalam buku Homo Deus. Kecenderungan manusia saat ini tidak membutuhkan Tuhan lagi. Kecenderungan tidak membutuhkan Tuhan lagi. Seolah-olah Tuhan itu hanyalah objek penderita.
molo rikot talului. Molo dang rikot dang talului. Ima sada realita. Tarida do isian akka pangalahon ni jol manuaing. Nunga lamdau sian hata di debata. Ido ubanadong endeta madok. Kristen au HP hutodong dalan hamagoani. Ima realita na parjulu fenomena kekristenata termasuk sada kritik di. Lalu napaduahon adonggo pada bisuk Gregik Grasihol itulis ibana Kristen ateis. Kristen ateis. Dia mai. Di parhatobo ibana dohala Kristen ibana jala porsea di Tuhan Yesus alai ngoluna ulaona si galufari sai songon nasoadong debata. Sai songon nasoadong debata. Dia tidak mencerminkan kehidupan seperti Kristus. Ay molo lidok halak Kristen tahe di goari lui si huton Kristus. Dia yakin alai dang bui direfleksihon di ulaona di bagasan ngulula. Baru na patuluhon adong lo Kristen realistis. Songod dia maon mengikuti Tuhan sesuai dengan selera. Namar korope dongan hobartu selera doon. Ahole juk rohana mamer pangajari dang robi markor. Ido. Maksud tu di rawalumbu nuna udokonon. Luk mesok kalahon. Artinya dia mengikuti Tuhan sesuai dengan kebutuhan. Molo didok mamereng tabuni lopan. Loh namar Tuhanon. Aido natadok na panahon gogona pikiranna doh hadonganna ngatorop nuai mulai hala ragu mamereng kehadiran orang Kristen. Naso mencerminkan bahwa Allah itu adalah pemimpin kehidupannya. Allah ini doa kadongan turpuk daun satu kritik yang sangat pedas. Kritik yang sangat pedas tuaka pemimpin, tuaka parmahan. Doho tu sudah halak Kristen, kecaman teguran di debata, pola lido ikom merjea. Sia tolu realita kehidupan lima. Tabereng ma bohado muruk ni debata. Mamereng pardalanan ni ngulu ni akka na porsea. Ola tabegi turpukon itoraonggo madok bekami di sermonon dambah tuhita parhala dulu turpukon ina. Dia huluk buasa do mula tu parhala do ai soi parmahani hamu be ruas muna manang nei dia ina toho do tahina roha. Dia huluk matulunga parhala do atong bertobat mahitabah baniku. Bata ulama aka ulau tei. Langarong bialus napas tu si. Alanino molo sada kritik sosial ni si Jeremia
ala nungalam sursar parngoluon. Tidak ada lagi pemimpin yang bisa menunjukkan. Dengan dong pemimpin na boy memikirkan kesejahteraan. Bahkan para pemimpin raja gembala nunga egois holan memikirkan dirina sendiri. Holan memikirkan dirina sendiri. Tamereng ma. Nang sama-sama hita adong lo egois ate. Yang hanya mementingkan diri sendiri. Alanino didok secara khusus teguranon dialamato tua kaparmakan pemimpin naso memiliki integritas be. Mulu tado kita sudah kehilangan integritas kita sebagai orang Kristen. Contohnya, daksarupa korta tu pangalahota. Ilunya tegas, daksarupa korta tu pangalahota. Ya sui daksarupa jamitakku tu ulauku. Daksarupa hatakku dohut pabahenaku. Tasong kita na oras. Tahu tu anak kota baik-baik kau nak. Jangan begini, nak kau makna. Jangan main handphone terusin. HP hola lu malu o makna mar handphone ni. Dak sarupa be, dak cocok be. Nunga hagoan integritas si tanuaeng, dia mai gabe muncul ma perbulat-bulatan. Ai marserak maaka biru-birui. Dangadong benamar mahani di ipeser tanah kinin. Asi marohan Tuhan Yesus. Ai songo biru-biru. Naso marparmahan nama akka natoropi. Iman waeng maol. Nga maol bejupang integritas onate. Au huraju mili songo pandita au. Saya huraju mili saya merukil lu audisi. Asa unang muncul akka parbola-bolaton. Taida mamaol na nuaeng. Dukso mar pemimpin bangsoi. Mereka telah kehilangan moral. Kehilangan etika. Dalam kehidupan sehari-hari. Ngalam lumlam. Lam gaur saluhut na ibana. Moral, etika. Apalagi loh akka holong niroha. Ahma pakorhona mo karongan. Gudang mana kehilangan harapan, gudang mana kehilangan kepastian. Didok songon biru-biru namar serak nasoadombe parmahana. Alai Roma de bata. Dia berjanji untuk memulihkan. Jehovah marmahali bangsona. Masada pernyataan yang menunjukkan, pernyataan yang mau memulihkan, pai baruhon ngolu ni hajol mau ni asa unang lomos be supaya tidak khawatir dalam kehidupannya. Partikatan waeng kekhawatiran akan hidup ngamasai dominan. Kekhawatiran akan masa depan nunga dominan. Nga apatis kadang ngulut tahun. Nga apatis. Mulai lo perupani bangat terpilih akan calo parese si pilih itu lina. Itroboy lu muncul. Itu emak sarupa lu sudihina kan. Kabuli songoni. Ngatar pilih pipinata songonon. Ngatar pilih songon. Atau emak sababa lutuan ina muse. Apatis. Di bagasan ngulutau. Omma deklarasi ni debata bahwa Allah peduli dengan umatnya. Allah tidak membiarkan orang percaya berjalan tanpa kepastian.
Allah tidak peduli tentang realita ngoluna di dok. Dan Allah ni dosam, dan Allah ni hajahatommu ubahin sorry haulong lewat tidak. Ale asini rohani di batalo maka holongi kita. Paulak kok kita. Tuhan mengembalakan umatnya. Buah macarana. Au menarik do diau pasal men 20 tolu. Jehovah do si parmahanau dan tagamon kuranganau. Molo taida siap pasal men 20 tolui ada 3 cara Allah mengembalakan kita. Menegarkan jiwa. Molo tabereng menegarkan jiwa. Buah harwa jiwa. Ngagudang nuaing jiwa yang gersang. Ngagersang be jiwa nei. Alaniaha. Bodoh lari persoalan, bodoh lari pergumulan, bodoh lari rintangan. Dia ngagersang be jiwa nei. Ngai ko perlu hona siram asa tumbuh kembali. Allah menawarkan dirinya menjadi gembala yang menegarkan jiwa kita jika kita mau disegarkan oleh Allah. Napa dua hon menyertai kita. Ainak pe mardala nau dirura ni linggoman ni hamatean dang mabiar. Aku tahu dah mabiar. Halo? Laung bah, aku mabiar rumah kereta api aku. Asyik piu anu sele senaro aku lo. Apalagi mak kereta api ratus ton ipu di sehari hamiatong. Asyik tinggal lo hami naro aku. Biari pasti lah dong. Tapi orang percaya, walaupun ada kekhawatiran, ketakutan, maka disitulah Allah memberikan dorongan, mendongani kita. Dialah yang berjalan di depan untuk memimpin. Dia berjalan di tengah. Dia berjalan di belakang mengkawal kita. Mangaleho tu kita. Akka nauli. Jala napatuluhon memberkati kita. Masu kita. Nah yang lohonok kusongono sederhana. Ahape amang inang persoalan ningulum. Ahape pergumulan munuaing. Ahape holsom nuaing. Ingok ma dewata peduli dengan kita. Amin. Dewata peduli tuh kita. Dia ada bersama-sama di bagasan ngulutau. Alani unang rekod kita mabiar. Abali dok hupa bakki ma gabe parmahan na ibaru. Dipulihkan di pabakki ma gabe parmahan na baru. Melakukan restorasi, melakukan transformasi asa berubah kita. Nuaing isema parmahan na pinajong na pinabaki ni dewata. Isema parmahanon. Hita sudedo parmahan. Parmahan do hita yana kota. Parmahan do hita di ulauta. Alaliko takas do tamiliki integritas laho marmahani. Ilo baliloko si Elizabeth Elliot ini mana? Jika Tuhan adalah gembala kita, tidak perlu lagi mencari keamanan di tempat lain. Tidak perlu lagi mencari keamanan di tempat yang lain. Ima cara ni debata untuk memulihkan kehidupan ta. Alani ikut takas di hamua kadongan hai baru diri. Unang songon nalidok nisi Josaphat Setiwil ini mana budaya kita sekarang ini sudah beralih kepada etika kepuasan diri sendiri, di mana banyak kesalahan yang tidak hanya ditolerir bahkan dianggap menjadi kebenaran. Jamita tandari minggui, katakan benar kalau benar,
katakan salah kalau salah. Itu prinsip orang Kristen. Marmahani pe iko songonido. Anggo pengalaman nami Rawalumbu, ala Rawalumbu maju babuate. Ay mulo halakon sugoro hala tu tonggo rawa mulak gua non. Ya. Ngamabiar nuaing naksitua madokon natikos. Satawi. Buasa. Buasa dang paingotomur wastana sohea manggarar iurat tahunan na iniku. Pidan no tu petakosta inna. Holan menjaga pidan tu petakosta dangbe. Ya Rawalumbu nuna horok dang soni. Dang barani be. Asoyato yawan non inna muse. Parmahan ingot tamuma. Ikot takasdo parmahani laho marmahani saluhuna. Ikot ditanda do akka biru-biruna. Hita pa ikot takasdo marmahani anak kota. Ikot taboto do tatanda do anak kota. Dakolan hita. Manangi dia pe hita mula-ulaon hamu akarungan ikot takasdo di hita taringon tusi. Nuaeng tasimpuluhom maibana. Realita ningoluta naung dausian debata. Pakorhonna gabidang adong pijakan yang mapan di hita. Realita nuaeng Roma debata menawarkan. Auma parmahan Tuhamu. Dia datang menegarkan jiwa kita. Dilok dang tagamon hurangan au. Di bagasan debata ada berkat. Di dalam Allah ada sukacita. Allah ni tapajono matu parmahan nadenggani. Asa sonak kita mangalakahon lakata. Amin. Moliate ma Tuhan. Sai patau mahami toktong mangulahon lomo ni roham. Jalahoma Tuhan gabi parmahan dingulu nami. Asa tu takasami gabi akasi seamu nabui marmahani. Itonga-tonga ni huriam keluarga dohot masyarakat pe. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Hadlorakso marede hita hatani debata sian Rom 10 sada ayat 76 Aisian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhabatean tu ibana do sasudenai di ibana mahasangapon saliling ni lelengna tapasahat peleata uhut kita marede. Marmahanabi, Pogu
Angakoma piliata tualupan ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo karoroan ni saluhut sileo-leo na dengkando nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uat na husus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti asa huparasayang kami pilihanon. Pati bulon harajaom muli tonga-tonga ni huriyam loho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam utadahami gulang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gergir kai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang sa finarabadia makuarmu sa Roma harajaonmu sa saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehom matu kami sadarion hanguluan siafari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami una kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bughina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bughina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tu todim. Tuakadamang lohot lainang hanggi finaribot nadong di gerejaon lohot nadong di aula ate isopong gudang sikat ni tangan masih jalangan hupas hatami ma saluhuna tuakadamang lainang horas malihita saluhuna ipasu-pasu tuhat tamahita mau liate. Dihamu amanami nanami dison jongjong sian remaja seksi remaja nasida apain acara kunjungan tu gereja HKBP Kedongdong Surabaya di bahini dison nasida maride mangido tuak kahamu amanami inanami pangurupion asaboy terlaksana dok denggan acara kunjungan ni nasida seksi remaja tu HKBP Kedongdong Surabaya. Oke, silakan anak-anak untuk bernyanyi.
Saulak nari satabi damu amanami nanami sabil marid di nasida laus Roma hita tujolo pasahat tut pangurupion tu akana kota molate.